O bong nang kai le vang ta kali ko. Do thai ta ave di ko, ko jo pusi do pasur pasura jo. Angthek lapu ta chok neke ne nangkejui chot le. Muthe nangphan nong sodang nangchetong longle lo pipi son son nasi do kedam ma pusi ne nangkejui vang rai chot. Acha, ente nang nong sodang pisi klembom mati klangkle pin he ma ekdom non ma chepaplang nung kram kram de putang nang matha ta ekdom kam tong ilu thu chok ma pima. Avelo ti bong ne ta thangta klem thek thelo. Chenom na nangke sodang ante nangke pisi klem thu bomlo nang ta nangke. Chulom kadokave isi hini keklem pon nangphan ta nangtheklong long mesen ko. Sodang ke ingsam thuri nang nak na non pine song soni akam ke ta rong pine ta pine arong aje pine ta do tahai lahai ke pine nang thang langdun klemdun di ma ko. Ai ko ik lahai le chethan nam melo pute tomo soi thang ko. Non sodak ason ason, ason ason ne ta thangta keklemji aphan apor ta ave lapu jo. Ke non ahok lo nang keputa non la aningkanvang ason thakthak di. Ingdeng 30 Nilip ahavar Karbi Riso Nimso Arong Aje Amei sengkan 2022 non nangkeleji October chiklo lo, October tarik 2 pen tarik 5 adim lake ladak Koilamati ahavar ma lo, Koilamati area pupo, si ladaksi labangso sengkan isek amei mate Riso Nimso Arong Aje Amei kai aningkanvang ason thakthak piman ponpo. Lasi nanglitum ta der delo pusi chesik bomnon. Komane me angke lengpum sokchon ta ho, mane ke nimso kerung ta ho, komane ke kelun ta ho, solo group lapen kaprek kaprek akethek ason adi kachepaklang adim lo pusi chepaklang non lapen nanglitum ta vangnon kadokave ta. Lasi der delo. Lasi non labangso program aphansi sikdang ponbomlo, lasi lahai kesikdang kadokave ta theklongji, lasi pini bai kechengsi lo, lasi labangso video nangpaklang nangkok adim abang ke lalo. Ongdung atum abang ke ilitum kachini atum si ke-ong tema, setame kachinine atum ta dolang pu alam ajoine si neli nangtum aphan labangso birta keme nangvanpilo, si nangtum labangso video langra ako share thunon, lasi akeder kalilo, non nangkeleji achiklo lo, tarik 2 pen tarik 5 lo tangte ilitum Nilip ahavar Karbi Riso Nimso Arong Aje Amei abang ke pedo ponvekpo lapen pedopo, adim aklong kadokave non sikdang bomlo, lasi la kadokave atum tame kevangpetji aphansi ako nelitum ahin pen tame ako nangpachinilo lapen nangchoningrilo, ladak lun rapet nang, kan rapet nang, ning arong chipi rapet nang, kethek ason do-an seta hedi lapu chepaklang rapet lonang. Lasi labangso video abang nanglitum ta share non, nanglitum ajirpo aphan, nanglitum ajirpi aphan, nanglitum adon arap, nanglitum aporiar aphan, ladak neli abang kang-an abang ke akehelo kalidetlo pusi angbong si pining abang ke dolo, lasi lang rapet nang. Mo ave jangdun tahai pu ning kebi pen kalilo, ave ta jangjilo, la ekdom ingsamjin pensi ladak labangso program abang ke dolongpo, si langmepik lapen mesenji, ning arong meme non kesik kedang pu seta hedi, ekdom ning arong chen lapu jo, lasi la kesik kedang kadokave adim aklong ta neli nangpaklang ponji. To tangte pini neli nanglitum aphan nangkevanpi abirta abang ke lalo, lasi ahokpet abang ke nanglitum labangso video abang share vek non lapen ako akaprek kaprek atum ta pelang nang, pachini nang, charju jokplot po, ko-an apor ma, lapen ko-an arni ma, kopi ahut si jutji ma, lapen kopuson kopuson. Jodi lahai abang ke charju jokplotji aphansi neli nanglitum aphan labangso birta keme nangvanpilo. To tangte mo next abang le adim aklong kelang abang le ako chengthu philo. Au ik ne damthupo. Nang ta sai do tahai pusi sai cheklem tha de. Mo next abang le ako chetongthu nang, chetongthu rapet nang. Lasi non nangkeleji tarik 30 Nilip ahavar la Karbi Riso Nimso Arong Aje hedi. Hala dak ako chetongthu nang itum ta. Lasi nang koson ma dunji ma dunde ma? Dunji. Dunji bo. Dunji. Nang kopilo ne kachepate dunji ke chesik ma? Oh, pini lun ijir jirni bak lun lun nangpo lo ha. Kalang ma. Lun nangpo, lun nangpo. Ne ta lunji, ne ta lunji. Anke lapu le he. Lasi der delo mati de. Itum ta chesik dunbom nang. Lapen bang ta pachesik nangpo le he. Bang ta pachesik nang. Lasi ante labangso arong aje aphan abang ke kosonlo nang, nangning kachingsam pen kopine kiningje dunji kipu dunji ason do ma, to puthot ekdom. Bah. Kipu dunji alam ke avelo mate dolo kadokave aphan ta. Si abang ke kachiningri kangtung ba neli ne pen kamatha dam abang lapu le he. Kadokave ta chito cherap dunlo nang. Lang la. klemdun lonang. Ardi pidun ardi nang pidun lapu nang hedi. Lapu le hejo. Ko mane lun pen, mane tomo pen, mane lason hedi lapu pen lote. Mane ardi bang choklong theklongpo lapu le. Kalang lo. Te mo chetong thura pen nang de next hedi. Chok. To, bye bye.